la machineta che ndemo fora, far un giro.